Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Narujak bupati. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku semua yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan atas hadratullah Rabbi. Karena dengan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan kebahagiaan ini. Turut mendoakan anak kita dua mempelai. Semoga anak kita dua mempelai menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga dianugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh solehah serta disejahterakan kehidupannya. Begitu pun kita semuanya yang hadir di tempat ini. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang telah menjadi teladan bagi kita semuanya, sehingga kita akan selamat di dunia dan di akhirat kelak nantinya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memperlihatkan tanda-tanda kebesaran. Jodohnya pengantin perempuan dari tanah Kabupaten Pinrang yang perjalanannya hampir mungkin kurang lebih dari 3 jam sehingga sampai di tanah Wajo ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku semua yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah. Yang namanya pengantin baru, semuanya baru, jamaah yang dirahmati. Begitupun rumpun keluarga dari tanah Pinrang dan di tanah Data ini sudah menjadi satu rumpun keluarga yang baru. Siddina tu siri pada yang maneng-manengi. Kamana engka kekuranganna botting makkunraie keluargana, tasampungenna batu malefa. Makkotoro memeng, kamana engka kekuranganna sumpulolona botting makkunraie, tasampungenna batu malefa. Senga isi mata jaru, nabali senga tosi to sihukureng. Alhamdulillah. Botting buranewe milana pole Tanah Pinrang. Botting makkunraie juga jauh dari sini ke Tanah Pinrang. Kewajibannya botting makkunraie iyanaritu tengkalinga botting makkunraie tomatoanna, amorena, sappo-sappona. Makkada, iyaro idi botting makkunraie waji hukunna maccueki ko lakkaitta. Narekko yolliki. Aga yaleng maccue ko de nolliki lakkaitta. Misalna jama-jamanna lakkaimu botting makkunraie ko Tanah Pinrang, de nawedding nasalai, accueki. Naikiya ko jama-jamanna botting makkunraie ri Tanah Wajo, de to nawedding nasalai. Maka apa yang dipakai? Iyanaritu saling mengerti dan memahami. Niga mappattongeng, niga yang memberikan pengertian? Orang tua. Maka orang tua yang baik, mertua yang baik, ketika ada masalah seperti itu, pada mapparengngerangi, jamaah yang dirahmati Allah. Ko maccuei benemu botting makkunraie ko idi ko Tanah Pinrang, satu, jangan kasar terhadap istri. Aja mumakkasara ko benemu, botting buranemu. Aja mupateppaiwi lima iyatu baineta. Aja takkada-kadaiwi iyatu baineta, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah akan ada kebahagiaan dan ketenangan ketika seperti itu. Makkeda tu ndombo Nabitta, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istri. Iyanatu pada upasengekki iyaro idi pada burae mallakkai, burae mabbaine. Ko pada puraki mabbaine, puraki bola bainemu, tempai yang layak. Aja mutilo sibora-bora matuambo, ko pura mabbaine iko buranewe, jamaah yang dirahmati Allah. Nasaba iyatu matoa, iyatu matoawe sitodda tau magello mopi. Tapi umpuppanna naganna 3 taung. Nammupani sibawa suling idi buranewe matengnga moto, mancaji macangngi matuammu, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi, ebburengngi bola nene. Bahkan tempayan lah. Yang kedua, yang ini botting buranewe, ko to pura mabbaine. Aja na to makeddi ko baineta. Lo mato kedu cantik-cantik baineta, iyanatu massabarna ri makkunraie. Ko caki bosa lakketa, caki selingkuh lakketa, caki kajili-jili lakketa, accaccaki servisi gaya-gayata, agaya-gayaki ko kenalangi lakketa. Pa lo matokki tu mita ko cantik. Lo matokki mita ko malebba-lebba cillamu. Lo matokki mita ko tabbongka mu mata-mata langsung pada pattongko na borkangnge. Lo matokki mita galowi mukamu. Cuma, cuma, yaridi makkunraie. Aja najaji galowi mukana liwe cantikna, cantikna. Tapi malappo abi sabennenna. Care-carena de naleppe'i. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yakin aku nanya, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah akan ada kebahagiaan dan ketenangan ketika seperti itu. Pak, makkeda tu ndo mbok Nabitta, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istri. Iyanatu pada upasengekki yaridi pada buraewe mallakkai, buraewe mabbaine. Ko pada puraki mabbaine, ebburengngi bola bainemu, tempai allaya. Aja mutillo sibola-bola matuammu, ko pura mabbaine iko buranewe, jamaah yang dirahmati Allah. Nasaba iyatu matoa, iyatu matoa sitodda tau magello mopi. Tapi umpuppanna naganna 3 taung. Nammupani siba asling idi buranewe matangnga no moto, mancaji macangngi matuammu, jamaah yang dirahmati Allah. Jaji ebburengngi bola nene. Bahkan tempayan lah. Yang kedua, yang ini botting buranewe, ko to pura mabbaine. Aja na to makeddi ko baineta. Lo mato kedu cantik-cantik baineta, iyanatu massabarna ri makkunraie. Ko caki bosa lakketa, caki selingkuh lakketa, caki kajili-jili lakketa, accaccaki servisi gaya-gayata, agaya-gayaki ko kenalangi lakketa. Pa lo matokki tu mita ko cantik. Lo matokki mita ko malebba-lebba cillamu. Lo matokki mita ko tabbongka mu mata-mata langsung pada pattongko na borkangnge. Lo matokki mita galowi mukamu. Cuma, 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 yaridi makkunraie. Aja najaji galowi mukana liwe cantikna, cantikna. Tapi malappo abi sabennenna. Care-carena de naleppe'i. Jamaah yang dirahmati oleh Allah. Yakin aku nanya, ya jangan cancaki mampake. Jaga-jaga ini aleta, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun pengantin perempuan. Yaridi botting makkunraie, ko maceki ko lakkaitta satu. Makessingi sempajang lima wettutta yaridi botting makkunraie. Jaga sholatnya baik-baik. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sholat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Kedua, jaga diri dari laki-laki lain. Ketiga, engkalingai adanna lakkaitta yaridi botting makkunraie, jamaah yang dirahmati Allah. Engkalingai adanna lakkaitta. Iya. Appuasangeng Ramalang, tadkhulul jannata bisalam. Pittei sulo kaminang mapujiwe, idi makkunrai, jamaah yang dirahmati Allah. Barangkali itu yang dapat saya sampaikan karena waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan kedua mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin.